أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد. طب القلوب ودوائها وعافية أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar jemaah Masjid Fastabiqul Khairat? Sehat? Bagaimana Ramadannya nih? Tinggal berapa hari? Hari ini hari yang ke 27. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah berikan kita keistiqomahan sampai ke akhir nanti. Mudah-mudahan setiap amal kita, baik puasa, baik tarawih, baik zakat, baik sedekah, semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, dikarenakan ada 2 hari lagi tinggalnya sebelum kita menyambut hari kemenangan, hari Lebaran, maka tema kita pada kali ini, kita liburkan dulu kitab Adaful Mufrad. Adaful Mufrad. Kita akan sambung setelah Lebaran. Maka tema yang kita nak sampaikan ini adalah Fiqh Lebaran. Fiqh Lebaran. Udah disampaikan ke belum? Belum Belum, ustaz lain belum mengingatkan tu Alhamdulillah. Maka kita akan lihat seputar hari raya Idul Fitri. Apa amalan yang dilakukan ketika Idul Fitri dan apa perbuatan mungkar yang tidak boleh dilakukan ketika Idul Fitri. Dan kita akan lihat semuanya. Baik, apa maksud Idul Fitri? Apa dia? Kembali suci. Baik, Id perayaan. Terus Fitri maksudnya suci ataupun fitrah. Kembali ke fitrah. Maksudnya apa Idul Fitri? Idul Fitri itu bermaksud kembali berbuka. Hari kembali berbuka. Kerana apa? Sebulan sebelumnya kita berpuasa. Maka pada 1 Syawal itu adalah Idul Fitri yang bermaksud hari kita kembali untuk berbuka. Boleh makan dan minum. Boleh makan dan minum. Maka itu dimaksudkan dengan Idul Fitri. Maka Nabi SAW bersabda, Idul Fitri ini menggantikan perayaan jahiliyah. Jadi dulu orang Arab itu ada 2 perayaan, sama macam kita, ada 2 perayaan, Idul Fitri, Idul Adha. Tapi dulu orang Arab jahiliyah sebelum datangnya Islam, ada 2 perayaan besar mereka sambut, yakni terpengaruh dengan orang Parsi. Betul, Persia. Betul ya? Jadi ambil budaya mereka, yakni mereka sambut satu dinamakan Hari Nairus. Hari Nairus. Apa itu Nairus? Adalah perayaan awal tahun. Bila tibanya bulan yang pertama, hari yang pertama, maka mereka sambut perayaan awal tahun. Yang kedua dinamakan Mihrajan. Apa dia? Mihrajan. Apa itu Mihrajan? Perayaan di pertengahan tahun. Jadi setelah 6 bulan mereka sambut perayaan yang kedua, disebut perayaan Mihrajan. Maka Nabi SAW bersabda, dahulu kalian memiliki 2 hari, yakni Nairus dan Mihrajan, di mana kalian bersenang-senang ketika itu. Jadi orang Arab waktu itu senang, macam kita lah waktu Lebaran, kan? Terus sekarang Allah telah menggantikan untuk kalian 2 hari yang besar lebih baik daripada itu, yakni Idul Fitri dan Idul
Adha. Dua perayaan ini menggantikan perayaan Arab jahiliyah yang terdahulunya. Baik, selanjutnya istimewanya hari Idul Fitri dan Idul Adha ketika bertemu dengan hari Jumat. Nah, ada keistimewaannya ketika mana hari Idul Fitri ataupun hari Idul Adha jatuh pada hari Jumat. Mungkin tahun ini belum tahu nih, mungkin kan kita kan belum tahu Jumat ke Sabtu. Jumat ke Sabtu. Tapi seandainya jatuh Jumat, maka ada istimewanya. Apa istimewanya? Memanglah khutbah 2 kali, betul. Khutbahnya dua kali. Khutbah Idul Fitri satu atau dan khutbah Jumat. Apa istimewanya kata Nabi ketika tibanya Idul Fitri jatuh bersamaan dengan hari Jumat? Yakni Nabi memberi kelonggaran kepada orang ketika itu. Yakni apa kata Nabi SAW? Barang siapa yang sudah solat Idul Fitri ataupun sudah solat Idul Adha, maka mereka tidak perlu kembali untuk solat Jumat. Tidak perlu kembali untuk solat Jumat. Mereka boleh solat masing-masing di wilayah mereka, di rumah mereka, gantikan dengan solat zuhur. Solat zuhur. Ini istimewanya ketika apa tadi? Idul Adha atau Idul Fitri jatuh pada hari Jumat. Tapi ada tapinya. Masih pakai apa tidak hadis itu zaman sekarang? Baik. Ada 4 mazhab dalam ahli sunnah wal jamaah. Ada berapa mazhab? 4. Yang pertama, yang paling tua, Hanafi, terus Maliki, Syafi'i dan Hambali. Yang keempat ni urutannya. Baik. Antara 4 mazhab ni kita lihat apa pendapat mereka tentang Idul Fitri jatuh pada hari Jumaat. Dengar baik-baik. Saya sebutkan 2 mazhab yang terlebih dahulu. Hanafi dan Maliki, dua-dua mengatakan tidak ada pengecualian, wajib hadir solat Jumat. Kalau dah solat dah solat Id, tetap wajib hadir solat Jumat. Tidak ada pengecualian. Hujah mereka, solat Id sunnah, solat Jumat wajib. Ini pendapat Maliki dan Hanafi. Doanya ingat. Terus pendapat, sebelum kita pergi kepada Imam Syafi'i, kita sebutkan pendapat Imam Hambali. Apa kata Imam Hambali? Nah, yang mana rata-ratanya orang-orang Arab, Mekah, Madinah, ikut pendapat Imam Hambali. Malah kelompok yang di sini Muhammadiyah banyak ikut mazhab Hambali. Pendapat mereka. Baik. Apa sebut di sini Imam Hambali? Maka mereka katakan dalil ini dipakai. Maksudnya apa? Kalau kita sudah solat Id, kan, maka tidak perlu lagi kembali untuk solat Jumat. Gantikan dengan solat zuhur. Tidak ada dosa kalau kita tidak hadir solat Jumat ketika sudah datang solat Id. Faham dong? Mereka masih pakai hadis Nabi SAW tadi. Ini pendapat apa tadi? Imam Hambali. Baik, Imam Syafi'i. Mazhab Syafi'i. Apa kata dalam mazhab Syafi'i? Hadis tadi yang saya sebutkan tadi, Nabi memberi kelonggaran, itu hanya berlaku kepada orang-orang yang tinggal di pedalaman. Orang-orang yang tinggal jauh. Sebab di zaman Nabi hadis itu, orang-orang ketika dari jauh datang solat Idul Fitri. Maka mereka nak kembali. Mereka pun tanya, ya Rasulullah, kami apakah harus kembali lagi solat Jumat ni? Jauh rumah kami ni. Jauh. Maka Nabi bersabda, tidak perlu lagi kalian kembali sebab sudah solat Id. Maka gantikan di rumah kalian solat zuhur. Ni pendapat Imam Syafi'i. Apa kata Syafi'i? Kalau tinggal jauh, kita datang ke kota, terus solat, kan? Dah solat Id, maka kembali lagi ke rumah kita. Nak datang susah, maka tidak perlu hadir solat Jumat. Tapi kata Imam Syafi'i, ini tidak berlaku kepada orang yang tinggal dalam kota. Faham dong? Sebab dalam kota banyak
masjid. Sama juga dengan zaman sekarang, di mana-mana ada masjid apa tidak? Di kampung ada masjid apa tidak? Ada, maka hadir solat Jumat. Yes, wajib. Jadi kita ikut pendapat Syafi'i, tetap wajib hadir solat Jumat. Tapi kalau ada teman kita yang tak hadir, maka kita berhusnuzon, kan? Mungkin dia ni mazhab Hambali. Tapi jumhur kan tiga-tiga tadi, Hanafi, Maliki dan Syafi'i kata tetap wajib hadir solat Jumat. Fahim dong? Maka tak usah berbalah, dah ada empat saya sebutkan tadi dalilnya. Baik, seterusnya, Idul Fitri adalah hari yang terlarang untuk kita berpuasa. Ada hari yang dilarang, kan? Antaranya dua Id, yakni Idul Fitri dan Idul Adha. Terus hari Tasyrik, yakni jatuh pada 11, 12 dan 13 Zulhijjah. Ini adalah hari di mana kita dilarang untuk berpuasa. Maka jangan jadi soalim, aku nak tetap puasa juga 1 Syawal. Tidak boleh. Haram. Fahim dong? Baik, kita lihat amalan-amalan di hari Idul Fitri. Catat dulu, amalan-amalan di hari Idul Fitri. Yang pertama amalannya adalah bertakbir. Bertakbir mulai terbit matahari. Bertakbir mulai dari malam Idul Fitri. Mulai maghrib. Kalau tadi subuh itu betul, subuhnya itu subuh 9 Zulhijjah. Itu apa? Idul Adha, kan? Dari 9 Zulhijjah, daripada 9 Zulhijjah subuh sampai tanggal 13 Zulhijjah ba'da asar, sampai asar. Itu waktu untuk Idul Adha kita bertakbir. Tapi kalau Idul Fitri mulai daripada malam Id tadi, malam dah terbenam matahari, kan, masuk 1 Syawal. Mulai dari situ kita disunnahkan, mengikut Imam Syafi'i, disunnahkan untuk bertakbir. Takbir itu ada 2, takbir muqayyad dan takbir mursal. Apa? Muqayyad dan mursal. Apa itu muqayyad? Takbir yang kita ucapkan setelah selesai solat. Takbir mutlak ataupun mursal adalah bila-bila. Faham dong? Bila-bila? Duduk dalam mobil, di rumah, selepas solat, dia tidak ada batasnya. Itu takbir mursal, yang mana itu dilakukan biasanya bila? Pada Idul Adha. Kalau takbir muqayyad itu setiap kali selesai solat fardu kita disunnahkan untuk bertakbir. Fahim dong? Jadi untuk takbir mutlak, kan, takbir mutlak ni mulai daripada untuk Idul Fitri terbenam matahari terbenam matahari malam Idul Fitri dan berakhir bila? Takbir Idul Fitri itu berakhir bila? Mulai tadi terbenam matahari 1 Syawal, kan? Mulai 1 Syawal malamnya sampai sampai imam sampai ketika solat Idul Fitri. Jadi ba'da solat tidak ada lagi, selepas khutbah tidak ada lagi takbir. Ini untuk Idul Fitri. Kalau Idul Adha, seperti yang saya katakan tadi, mulai daripada subuh 9 Zulhijjah sampai 13 Zulhijjah, hari terakhir tasyrik. Tidak ada batasnya. Faham dong? Tidak ada batas, boleh bertakbir. Faham dong? Baik solat sunnah, solat wajib semuanya. Faham dong? Maka boleh anda ni takbir muqayyad boleh anda mulakan daripada malam 1 Syawal sampai imam naik mimbar, sampai imam solat, mulakan solat Idul Fitri. Nah, sampai situ waktunya. Antum boleh bertakbir di mana-mana. Muqayyad boleh, mutlak pun
boleh. Maksudnya kita membasahi bibir kita, lidah kita dengan lafaz takbir. Apa lafaznya? Semua tahulah. Apa lafaznya? Yang kita ikut ni adalah yang diberi oleh Imam Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i. Lafaz takbir yang disunnahkan kata beliau, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Diucap tiga kali. Terus Imam Syafi'i menambah, setelah itu baca lagi tambahan, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illallah wa la na'budu illa iya, mukhlishina lahuddin, walau karihal kafirun. La ilaha illallah wahdah, sadaqa wa'dah, wa nasara 'abdah, wa azza jundahu ahzamal ahzab wahdah, la ilaha illallah wallahu akbar, wallahil hamd. Ini adalah yang diajarkan oleh Imam Asy-Syafi'i. Maka ini sunnah mengeraskan suara, baik laki-laki perempuan. Faham tak? Baik, seterusnya amalan yang kedua, menghidupkan malam Idul Fitri. Ni ramai yang tak buat ni. Malam Idul Fitri buat apa? Ada yang takbir keliling, ada yang ngecat rumah, ada yang kemas rumah, ada yang buat kuih raya. Main kembang, main mercun. Walhal apa dia? Malam Idul Fitri kata Imam Syafi'i disunnahkan sebab itu adalah malam yang terbaik untuk berdoa. Dengar baik-baik ni. Kata Imam Syafi'i disunnahkan pada malam Id dengan ibadah seperti mana kita sibuk bulan Ramadan kemarin, menyibukkan diri dengan solat, baca Quran, zikir, tasbih, istighfar dan ibadah-ibadah yang semisal dengannya. Maka kata Imam Syafi'i, hidupkan malam Idul Fitri. Nah, dengar baik-baik. Maka jangan sia-siakan. Maka kata Imam Syafi'i, ada 5 waktu dianjurkan untuk kita berdoa. 5 waktu. Apa dia? Yang pertama, malam Jumat. Malam Jumat. Yang kedua, malam Idul Fitri. Terus malam Idul Adha. Terus malam nisfu Sya'ban, betul. Dan yang terakhir malam Lailatul Qadar memang wajib. Apa? Kau bingung? Malam Idul Fitri, Idul Adha, terus malam Jumat, terus malam nisfu Sya'ban, terus malam pertama Rajab. Jadi tanggal 1 Rajab. Ini 5 waktu yang kata 5 waktu yang mustajab kata Imam Syafi'i. Maka kita disunnahkan untuk perbanyakkan ibadah. Maka jangan sia-siakan. Ibu-ibu sambil buat kuih raya zikir. Bapak-bapak yang ngecat rumah sambil tu berzikir. Faham dong? Berzikir, beristighfar, terserah antum. Itu di amalannya yang nomor 2. Nomor 3, bertakbir daripada rumah menuju ke tempat solat. Ini pun sunnah. Apa dia? Bertakbir dari rumah menuju ke solat. Maka Nabi SAW biasa ketika keluar pada hari raya Idul Fitri, baginda akan bertakbir sampai tiba di lapangan, sampai solat hendak dilaksanakan. Nah, ketika hendak dilaksanakan solat, maka baginda berhenti bertakbir. Maka ini sunnahnya. Maka kita disunnahkan untuk bertakbir sehingga imam hadir untuk solat Id. Faham tak? Seterusnya, solat Id boleh diadakan di lapangan atau masjid. Baik, di antara dua ni yang mana afdolnya? Lapangan ke masjid? Nah, lapangan ke masjid. Di sini buat di lapangan ke? Ini ada lapangan. Sini di mana? Masjid. Maka dengar baik-baik, tak usah berbalah. Dua-duanya benar. Fikihnya macam mana? Dengar baik-baik, ini fikihnya. Di zaman Nabi buat di lapangan sebab Masjid Nabawi sempit. Dengar baik, Masjid Nabawi sempit, tidak dapat memuatkan jemaah, maka baginda buat di lapangan. Itu jawapannya. Maka ulama mengatakan apa? Kalau masjid kita ini sempit,
tidak dapat memuatkan jemaah, maka afdal diadakan di lapangan. Tapi kalau masjid kita ini besar, dapat memuatkan jemaah, maka afdal buat di masjid. Ini jawapannya. Fahim dong? Fahim dong? Jelas? Jelas? Nggak usah berbalah. Fahim dong? Yang mana afdal tadi? Kalau masjidnya sempit, buat di lapangan. Kalau masjidnya luas, boleh menampung jemaah, maka silakan afdalnya diadakan di masjid. Jelas? Jelas? Tapi kalau antum datang solat di lapangan, jangan pula solat tahiyatul masjid. Tidak ada solat tahiyatul masjid di lapangan, langsung duduk. Faham dong? Faham dong? Ini ramai orang salah. Oke, baik. Seterusnya amalan berikutnya, disunnahkan untuk mandi sebelum berangkat solat Idul Fitri. Nah, mandi apa? Mandi junub. Astagfirullah. Ada pula mandi junub pula nih. Mandi apa? Mandi sunnah Idul Fitri. Maka mandi sebelum berangkat. Daripada Ali bin Abi Thalib, seorang bertanya kepada Ali karamallahu wajhah. Maka Ali kata, mandilah setiap kali hari kamu nak pergi. Maka dianjurkan untuk mandi. Maksudnya bersih. Terusnya, ini berikutnya. Apa sunnahnya? Nabi memiliki baju khusus ataupun baju istimewa di hari raya. Nah, inilah dalil yang dipakai orang Pontianak, nampak ni. Ini dalil dipakai untuk beli baju baru ni. Nabi untuk Idul Fitri, baginda ada baju khusus. Baju khusus maksudnya memang baju itu baginda pakai setiap Idul Fitri. Memang baju yang khusus, baju yang istimewa. Nabi pakai baju khusus ketika hari Jumaat, ataupun baginda pakai ketika menyambut tetamu, dan juga waktu Idul Fitri ataupun Idul Adha. Ini baginda pakai ada baju yang khusus. Maka disunnahkan untuk kita ketika lebaran untuk memakai baju baru. Baju baru. Nah, tapi ada tapinya. Tapi maka saya lihat kalau kami di Malaysia ni kan bisa disampaikan dah. Saya ulang lagi. Kami di Malaysia kalau baju itu masih bagus, baju raya kemarin, tahun ini pakai yang sama. Pakai yang sama. Tapi saya lihat orang Pontianak, orang Indonesia, orang kaya ke, orang miskin ke, orang pertengahan ke, setiap tiba lebaran wajib beli baju. Betul? Betul Pak? Bu, betul Bu? Betul? Kalau suami tak belikan marah apa tidak? Meraju apa tidak? Walhal baju yang kemarin masih bagus, masih bagus, dipakai baru sekali waktu lebaran tahun kemarin. Tak dipakai lagi, masih tergantung di dalam almari kan? Tapi masih juga nak beli yang baru. Allahu Rabbi. Nah, tidak salah, tapi jangan berlebihan. Jangan berlebihan. Nah, ni yang berikutnya nih. Jika tidak ada baju baru, andai tak ada baju baru, sah apa tidak? Sah sahaja. Di zaman Nabi itu ada yang tanya, ya Rasulullah, perempuan ini nanya, ya Rasulullah, hadis riwayat Bukhari, ya Rasulullah, di antara kami ini tidak ada jilbab baru, kami tidak ada pakaian baru, macam mana ini ya Rasulullah, apakah kami ini layak untuk sambut Idul Fitri? Maka Nabi kata, hendaklah saudaramu yang memiliki jilbab memberikan kepadamu. Maksudnya apa? Orang bersedekah. Disunnahkan untuk kita bersedekah membantu orang yang tidak ada pakaian. Fahim dong? Fahim dong? Maka sah-sah sahaja kalau kita sambut Id tanpa pakai baju baru. Jangan jadikan itu kebiasaan. Fahim dong? Nampak bapak ni pakai baju lama ni, apa pula baju lama tak ada baju baru ke beli? Tak usah nanya. Fahim dong? Fahim dong? Fahim dong? Yang dinilai bukan baju kita, yang dinilai itu apa? Yes, takwanya ba'da Ramadan. Fahim dong? Fahim dong? Jadi hari Idul Fitri itu tidak diperuntukkan orang memakai baju baru. Fahim dong? Yang diperuntukkan adalah orang itu bertambah taat, bertambah
Taat. Baik, seterusnya amalan ketika Idul Fitri. Makan sebelum solat Idul Fitri. Ini berbeza dengan Idul Adha. Kalau Idul Fitri, makan dulu sebelum pergi solat. Kalau Idul Adha, setelah solat baru makan. Kenapa? Itu sunnah Rasul. Iyalah sunnah Rasul memang. Memanglah sunnah Rasul. Bagus jawapannya. Untuk mengingat kepada kita bahawa Idul Fitri disunnahkan makan, untuk mengingat mengingat bahawa itu adalah hari dibolehkan makan dan minum. Faham dong? Takut pula antum ingat puasa pula kan? Maka untuk mengingat kepada kita, maka sunnahnya makan terlebih dahulu ketika Idul Fitri. Sebelum pergi solat Idul Fitri, makan dulu. Nah, kalau Idul Adha, jangan makan dulu. Kenapa? Sebab kita disunnahkan untuk makan daging kurban. Maka makannya itu setelah solat Idul Adha. Itu fadilatnya. Kenapa Nabi sunnahkan tadi? Jelas? Boleh faham? Boleh faham? Fahim dong? Jadi di sini disebutkan Rasulullah tidak keluar ketika Idul Fitri ke tempat solat sampai beliau memakan beberapa biji kurma terlebih dahulu. Beliau memakan dalam bilangan yang ganjil. Nah, kalau tak ada kurma, dah habis dah kurma antum, minum kopi ke, kuih ke, makan sedikit. Terusnya, amalan berikutnya, melewati jalan pergi dan pulang yang berbeza saat solat Idul Fitri. Jadi ketika pergi jalan yang lain, pulang jalan yang lain. Kenapa? Takut dikejar penagih hutang. Kenapa? Kenapa Nabi sunnahnya ketika Idul Fitri jalan pergi solat jalan yang lain, balik jalan yang lain? Syiar? Hah? Apa? Untuk syiar? Syiar apanya? Silaturahmi untuk cuci mata lihat ceweknya. Apa pula? Kenapa? Nah, yang imam baca tadi rakaat kedua, ada tidur ke dengar tadi? Tidur. Rakaat kedua apa beliau baca? Siapa yang boleh jawab? Surah apa? Hah? Surah apa tadi? Hah? Al-Zalzalah. Okey, ayat yang beliau baca tadi kan, yauma idzin tuhaddisu akhbaraha. Pada hari bumi memperceritakan, menyampaikan beritanya. Ketika bumi berbicara, maksudnya apa? Nah, bumi menjadi saksi. Maka sunnahnya supaya jalan berlainan, supaya nanti jalan itu menjadi saksi. Ya Allah, hamba ini tadi pergi solat Idul Fitri sambil bertakbir, memujimu ya Allah. Sama juga balik pun jalan yang lain. Ya Allah, ampuni dia ya Allah. Maka jalan ini akan menjadi saksi. Maka sunnahnya kita berbeza jalan ketika pergi dan pulang dari solat Idul Fitri. Faham dong? Faham dong? Okey, lanjutnya. Apa hukum solat Idul Fitri? Sunnah. Baik, berapa rakaat? 2 rakaat. Yang mana afdalnya? Berjemaah atau munfarid atau bersendirian? Boleh apa tidak solat bersendirian? Boleh, tak ada masalah. Tapi afdalnya berjemaah. Nah, berjemaah itu lebih utama daripada solat sendirian. Sama juga solat itu ada 2 khutbah. Ada 2 khutbah seperti mana solat Jumat. Jadi khutbah Jumat sama juga, khatib naik sama persisnya. Maka yang perbedaannya adalah takbir. Ada lafaz takbir. Berapa kali takbir rakaat pertama? 7. Rakaat tidak termasuk takbiratul ihram kan. Terus rakaat kedua 5, tidak termasuk dengan takbiratul ihram pula. Takbir ketiga kita berdiri. Baik. Solat untuk Id wanita boleh apa tidak wanita hadir? Boleh. Tapi kalau wanita berhalangan boleh datang, jangan solat tapi dengar khutbah. Boleh dengar
khutbah. Terus lepas itu boleh bersalaman. Nah, kalau di sini buatnya boleh mereka tunggu di luar, tak ada masalah. Jangan masuk ke masjid. Fahim dong? Fahim dong? Jadi tidak ada azan dan iqamat ketika solat Id. Tak ada azan dan iqamat. Tak ada juga solat qobliyah ataupun ba'di. Jangan pula pandai-pandai lepas solat Id nak ba'diyah pula. Tak ada. Fahim dong? Semua itu tidak ada. Nah, waktu pelaksanaan ini penting. Dengar, Nabi sebut kalau solat Idul Fitri diakhirkan. Kalau solat Idul Adha diawalkan. Kenapa? Untuk apa? Idul Adha diawalkan supaya kita fokus untuk korban sembelihan, untuk ibadah korban. Tapi kenapa Idul Fitri disuruh diakhirkan? Bagus, betul jawaban Pak. Nah, yakni untuk beri kesempatan kepada orang yang belum menunaikan zakat fitrah. Maka kita boleh akhirkan sedikit waktunya. Kalau di sini jam berapa? Dan di sini jam 7. Jam 7 baru mulai solatnya. Bolehlah. Tak ada masalah. Kan jam 7. Boleh. Tidak ada masalah melakukannya. Baik. Seterusnya, dah tata cara dah benar, dah khutbah dah. Semua dah antum tahu dah ni. Baik, apa ucapan ketika Idul Fitri? Ucapan yang baik diucapkan. Okey, boleh. Terus lagi. Maaf lahir dan batin lagi. betul. Apa salahnya betul? Minal aidil wal faizin. Betul. Lagi. Kullu amin wa antum bi khair. Kan? Terus apa lagi? Id Mubarak. Kan boleh. Jadi tidak ada masalah. Kan? Baik. Terus setelah kita solat disunnahkan untuk kita bersalam-salaman, berjabat tangan, disunnahkan. Maka saling sambil kita bersalaman, saling kita mengucap apa? Mengucap selamat, kan? Selamat Idul Fitri, kan? Semoga amalan diterima, taqabbalallahu minna minkum, kan? Boleh antum sambil bersalaman. Baik, tapi salaman sesama jenis. Salaman sama jenis, jangan pula berbeda sini antum nak salaman pula, gatal jadinya. Baik, seterusnya amalan yang di dalam Idul Fitri, sunnah untuk silaturahim di hari raya. Nah, sunnah untuk kita mengunjungi sesama Muslim. Rupanya orang Nusantara pakai hadis ni. Sebenarnya kalau antum lihat di negara Arab, yang bapak yang pernah sempat ketemu Idul Fitri di Arab, kan? Biasanya kan ada yang pergi hujung-hujung Ramadan, kan? Jadi dia akan lihat bagaimana perayaan mereka. Kalau di sana waktu solat saja meriah. Setelah solat bubar dah habis. Tak ada pergi berziarah, tak ada apa. Orang Arab tu dia pergi liburan. Pergi mana? Libur dia. Kemana-mana dia nak pergi, negara manalah dia pergi. Tak ada kita nak pergi ke rumah dia nak ziarah. Kami datang nak raya, tak ada, kan? Tak ada. Tapi budaya itu di mana? Malah di negara orang tua saya, umi saya pun tak ada, di India pun tak ada, Pakistan tak ada, Bangladesh tak ada. Hanya ada di Nusantara. Indonesia, Malaysia, Brunei, Singapura, Selatan Thailand. Ini semua memang ada budaya saling mengunjungi. Pertama kunjung ke kerabat dulu, setelah itu baru kenalan. Budaya itu ada, dan sama juga dengan hadisnya Nabi SAW membolehkan. Fahim tu? Membolehkan kita kan dah baca dah kemarin, keutamaan menjalin silaturahim. Maka disunahkan untuk kita berziarah. Fahim tu? Maka tidak ada masalah. Itu bukan bid'ah. Memang antum berkunjung-kunjung tu untuk mengeratkan tali silaturahim ataupun tali silaturahmi. Fahim tu? Tidak ada masalah. Fahim tu? Tapi jangan pergi sebelum subuh. Di Kuala Lumpur, Pak. Di Kuala Lumpur tu jam 1 dia nak beraya. Jam 1 pagi. Di Kuala Lumpur ni, sebab Kuala Lumpur ni sebab dia kan jauh-jauh. Semua tinggal di apartemen, kan. Jam 1 ada yang datang, masih lagi nak beraya jam 1 pagi. Nah, kerana orang ni kan tinggal jauh, dia naik mobil jalan tol apa kan, macet.
Jadi mereka sampai akhir gitu. Nah, tapi jangan pula kita sebelum subuh. Faham dong? Faham dong? Ingat 3 waktu yang dilarang, kan kita pernah bahas kemarin. Apa 3 waktu dilarang bertamu? Yang pertama sebelum subuh, terus sesudah zuhur. Sesudah zuhur. Kenapa? Waktu istirahat. Dan juga ba'da isya. Ba'da isya pun jangan, kecuali kalau tuan rumah welcome. Kan? Nah, silakan. Ya, malam ni ba'da isya ya, boleh antum pergi. Faham dong? Jangan pergi tanpa diundang. Terus sunnah juga amalan ketika Idul Fitri saling berbagi hadiah. Saling berbagi hadiah. Apa sini bahasa apa ni? Salam tempel apa ni? Apa salam tempel? Saya ni terjemahan Indonesia saya tak faham. Apa salam tempel? Oh duit raya. Yalah. Maksudnya Nabi kata sunnah antum berbagi hadiah di hari lebaran. Kan sama muslim kita ni disunnahkan untuk berbagi hadiah, hamper, parcel. Terus salam tempel ni maksudnya bersedekah. Faham tak? Bersedekah. Baik, itu amalan sunnah, amalan yang boleh dilakukan ketika Idul Fitri. Sekarang ni fokusnya. Berbagai kemungkaran di hari Idul Fitri. Apa kemungkaran yang pertama? Dengar. Sering meninggalkan solat berjemaah. Waktu Ramadan kemarin, ya Allah, sebelum tarawih dah datang ke masjid dah. Sebelum isya azannya dah datang ke masjid. Oh, istiqomah. Lepas lebaran, waktu lebaran, ya Allah, gara-gara nak pergi silaturahmi kan? Oh, tak apalah, zuhur kan masih lama lagi, santai lo. Jangan menunda-nunda solat dengan alasan berkunjung. Jangan. Masuk waktu solat. Waktu solat. Malah ada lebih parah, ada yang sanggup jamak pula. Kecuali antum musafir, jauh ke Singkawang ke mana, bolehlah jamak. Tapi jangan kalau antum di Pontianak saja, dari Wahidin nak pergi ke Ayani, nakkanlah antum nak jamak juga. Faham dong? Tidak ada alasan, faham dong? Maka ada orang yang lakukan kemungkaran, sering meninggalkan solat berjemaah pada Ramadan. Dia tak ke masjid, dia santai-santai. Ini pertama kemungkarannya. Yang kedua kemungkarannya, nah ini saya tak tahu, masih ada beberapa. Lambat membayar zakat fitrah. Ada yang buat terlupa, atau dia terlupa macam mana kan? Ya, kalau tidak punya tak usah. Tak usah diwakilkan. Kalau dia terlupa, dia bayar setelah solat, boleh apa tidak? Boleh. Tapi bukan dikira zakat, dikira sedekah, dan dia masih berhutang zakat fitrah. Tahun depan kena bayar. Double. Faham dong? Okey, yang ketiga, ni kemungkaran ni. Ni maaf nih saya sebut. Kalau tersinggung pun tersinggunglah. Apa yang ketiga nih? Berjabat tangan dengan lawan jenis. Ketika berkunjung. Walaupun hujung ketemu hujung. Ya Bu, selamat Id, ya selamat Lebaran. Mohon maaf sampai haram. Yang bukan mahram haram. Apalagi yang bukan mahram, bukan muhrim, jangan kalimatnya, bukan muhrim, salah kalimatnya. Tidak disebut muhrim, tapi disebut mahram. Muhrim itu orang yang pakai baju ihram, kain ihram. Itu disebut muhrim. Kalau mahram, kait tadi, yang berkait dengan bukan mahram dan mahram. Baik. Dengar baik-baik. Berjabat tu hanya dengan mahram kita ataupun sama jenis. Laki-laki dengan laki-laki, ataupun antum bersalaman dengan mahram boleh. Ada beberapa hubungan yang antum selama ni mikirnya mahram, sebenarnya bukan. Apa dia? Yang pertama, sepupu bukan mahram. Dengar baik-baik. Walaupun dari kecil anda dengan dia tu macam adik-beradik, sepupu belah ayah ataupun sepupu belah mak, dua-duanya tidak boleh antum bersalaman. Bukan mahram. Ni dah tua baru sedar ni. Sebab boleh berkahwin.
Kan? Jadi jangan pula antum nak bersalaman dengan sepupu. Sarung tangan ke, antum nak pakai glove ke, tak boleh. Nak tutup dengan kain ni bu, ya sila, tak ada. Bu, jangan izinkan. Dengar baik-baik, jangan izinkan. Ni hanya suami boleh, ataupun mahram boleh, tapi jangan dengan bukan mahram. Walaupun bersentuhan gini, ujung-ujungnya, saya lihat perbuatan orang sini kan, ujung-ujung dia, tak ada. Apa nak? Malah satu lagi, ni saya bukan nak ngejek. Satu lagi yang saya lihat budaya orang sini suka buat gini. Ini sebenarnya budaya mana ni? Yes, budaya orang bukan Islam sebenarnya awalnya. Tapi masih kita kekalkan. Kami menyusun 10 jari kan. Gini. Enggak usah. Kalau saran saya bukan salah pun. Kembali ke niat masing-masing. Kan? Ini kan budaya sini. Kalau saran saya nak mau buat gini. Sebab menyerupai kaum lain. Jadi kalau antum nak buat gini. Tangan letak di dada sebelah kiri, buat gini. Nah, faham tu? Buat gini. Jangan usah di sini lagi. Kalau boleh lah. Ya bu, selamat bu ya. Ya, ni macam dah agama Hindu. Faham tu? Faham tu? Baik. Yang keduanya yang tak boleh antum bersalaman, ipar. Baik abang ipar, baik adik ipar. Itu bukan mahram, Malah Nabi sebut kalau ipar dengan antum, juga perempuan nih, tinggal dengan iparnya serumah, itu dah maut. Faham tu? Sebab masih boleh nikahi. Maka hati-hati dengan ipar, jangan tunjukkan aurat kita. Ya ibu-ibu, ipar pakai jilbab, jangan depannya buka jilbab, tidak boleh. Terus yang ketiga, yes, isteri paman ataupun suami bibi. Isteri paman atau suami bibi. Dua ni bukan mahram. Walaupun dia nikah dengan paman kita, dia tetap orang luar. Faham tu? Walaupun dia nikah dengan bibi kita, dia tetap orang luar. Jangan bersalaman. Dan yang keempat, semua yang angkat-angkat. Tahu, semua angkat-angkat, bapa angkat, mak angkat, adik angkat. Angkat-angkat tetap bukan mahram. Faham tak? Nah, di empat ni hati-hati belum lebaran. Nanti dia nanya, sombongnya tak mau salaman dengan kita. Apa jawapannya? Saya lagi puasa. Puasa apa benda ni, hari raya pertama. Jawapan yang lebih maksudnya jalan selamat, kita kata saya masih ada air wuduk bu, maaf. Kan? Ada pula kata tak mau salaman kan? Tahun kemarin kau salaman. Tahun lalu salaman, kenapa tahun ni tak mau salaman? Oh, saya baru belajar ilmunya. Jangan bilang masuk neraka jahanam, ditusuk dengan besi, tak usah sebut semua tu. Faham tu? Tak usah sebutnya. Cakap dengan baik-baik, bil hikmah. Nasihati dia, maaf saya tak bersalaman. Apa lagi COVID-nya? Faham tu? Okey, terus itu mungkarnya, kemungkarannya. Yang kemungkaran berikutnya, ni penting nih. Dengar. Apa dia? Bermain petasan. Kena ni. Di hari raya. Itu bukan budaya kita. Bukan syariat Islam. Meriam tu dah tradisi sini, silalah dia nak mengukik di mana. Terserahlah. Yang main yang mercun tu, bunga api. Apa? Nah, kenapa dalam Islam tu tidak boleh? Sebab satu jawapannya. Kenapa? Ya, majusi yang lebih mudah kita. Harganya murah mahal. Berapa harga satu tu? Wow, tu. Berapa harga? Oh, pelaku nampak ni. Beli juga nampaknya. 100,000 tu lebih baik bermain itu ke beri sedekah orang. Nah, maka ada satu jawapan saja, mubazir. Antum ledak 10 kali, itu dah 1 juta hilang. Baik sedekah orang lain. Baik berikan beras ke untuk orang yang memerlukan, dia akan mendoakan kita. Antum main petasan tu orang
Ingat orang suka ke apa kan? Marah itu. Faham dong? Malah membahayakan diri, terkena melecur apa kan? Tapi kata itu biar meriah kata dia. Meriah. Ya makanya kata kita terikut-ikut budaya. Nah, usah sebut lah. Ya, kita sebut non-Muslim. Nah, non-Muslim merayakan seperti itu. Takkan kita nak merayakan yang sama seperti itu. Faham dong? Faham dong? Kalau orang zaman dulu yang pasang di depan rumah warna-warna tu, yang apa lampu LED tu, saya tak marah lah. Itu boleh lah, meriah, suasana meriah. Kalau orang zaman dulu tu di kampung pun dia pasang pelita kan? Pelita. Sekarang dah modern, diletak lampu klip-klip kan? Tidak ada masalah, boleh, tidak ada masalah. Nah, kita merayakan hari besar kan? Tak ada masalah. Cuma yang mercun-mercun ni tak usah lah. Mubazir. Mubazir. Pastikan anak-anak kita jangan. Ni anak nak tegur, bapak main sekali. Nak tegur macam mana? Bapak main sekali juga. Kan? Faham dong? Maka tidak ada. Terus takbir keliling. Nah, bukan salah, dengar. Saya selesaikan bacaan lo. Takbir keliling hingga larut malam. Ya, bro, orang nak tidur. Atau bertakbir sampai subuh. Mengganggu apa tidak? Ganggulah. Nabi paling benci bergadang setelah isyak. Kan kita pernah belajar kan? Nabi paling tidak suka bergadang setelah isyak, kecuali ada penting, ngobrol dengan istri, main dengan anak. Ni antum begadang takbir keliling sampai jam 2, jam 3. Kalau jam 9 itu aman lagi lah. Tak ada masalah. Budaya di sini tak ada masalah. Cuma jangan sampai mengganggu. Faham dong? Jangan sampai mengganggu. Faham dong? Faham dong? Terus kemungkaran berikutnya. Ni apa ini? Allah. Apa kemungkaran berikutnya? Memberi apa? Bukan kan? Hukum apa? Meminta apa bahasa sini ni? Meminta salam tempel. Bukan memberi, meminta salam tempel. Apa dia? Minta duit raya. Dengar. Tak salah kita beri duit raya. Kalau diberi tanpa meminta, tak ada masalah. Ni antum pergi minta, mana duit raya aku mana? Faham dong? Tidak boleh. Sebab meminta-minta itu dilarang dalam Islam. Kecuali dalam benda tertentu saja kita dibolehkan minta. Contoh kita ada masalah benar-benar harus nak minta utang, nak minta tolong orang, boleh. Tapi selain daripada itu tidak boleh kita minta. Nabi sebut ni, dengar baik-baik hadisnya. Jika seseorang meminta-minta pada manusia, ia akan datang pada hari kiamat tanpa memiliki daging di wajahnya. Hadis sahih. Wajahnya tak ada daging. Kenapa? Suka minta dengan manusia. Walaupun gurau-gurau, bila nak belanja aku makan? Minta lah tu. Faham dong? Walaupun minta traktir, betul ya? Ni pergi ke rumah orang nak kunjung, terus telefon, siapkan bakso ya. Jangan lupakan makan nasi Arab nanti ya. Antum pula minta-minta, itu maksud minta-minta. Dalam Islam tidak dibolehkan. Itu perbuatan yang paling dibenci. Nabi sebut tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Apa maksudnya? Memberi itu lebih baik daripada antum mengemis-ngemis itu. Sama. Minta kan? Tak usah, walaupun main-main seorang teman tidak boleh minta, kecuali teman kata, bro, yuk makan itu. Diajak, itu tidak ada masalah. Faham dong? Ataupun antum datang ke rumah dia dikasih duit raya, tidak ada masalah. Jangan minta-minta dan jangan ajarkan anak-anak kita minta-minta. Itu kan minta sedekah. Nah, dia tak mau minta-minta, dia mengamen, main musik apa kan, supaya antum beri.
Itu terserah nak beri ke tak beri, dah terserah dia. Tapi tetap tangan di atas lebih baik daripada tangan. Baik, lebih baik dia kerja gimana kan, daripada dia menadah tangan mengemis depan orang. Faham tu? Para sahabat walaupun mereka miskin, tak pernah minta-minta. Abu Hurairah paling miskin, tak pernah Abu Hurairah minta-minta. Faham tu? Jadi ingat nih, ajarkan anak kita jangan pergi rumah enak, kalau nanti jangan minta kan rumah itu duit. Faham tu? Ini anak kita kebiasaan. Pergi ke rumah minta duit raya. Tapi kalau diberi, tidak ada masalah kita menerima. Faham tu? Sebab di ibarat sedekah, pemberian hadiah, tidak ada masalah, boleh. Ya, faham tu? Baik, ada pertanyaan sampai di sini, silakan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebentar, yang terakhir saya tutup. Ini penting. Wanita, dengan wanita nih. Wanita yang berhias diri dan dandan menor itu apa nih? Menor. Maksudnya berlebihan. Yes, wanita yang berhias diri berlebihan pada hari raya Idul Fitri ataupun Idul Adha. Ini pun kemungkaran. Pastikan suami anda sebagai suami yang misali, pastikan isteri tidak berlebih-lebihan. Nak layan tetamu kan, make up lah, berhias lebih-lebih, tak usah. Depan suami tak mandi pun. Faham tu? Depan tetamu berhias kan, depan suami. Bu, yang mana lebih wajibnya layannya? Depan siapa kita harus berhias? Depan suami. Depan mahram tak ada masalah, boleh kan, tapi jangan depan orang lain. Kita sanggup bermakeup dan segala macam kan, nak pergi rumah orang sampai baju bagus, tapi di rumah sendiri depan suami biasa-biasa saja. Maka jangan hairan kalau suami berpoli. Mana yang 2, 3 sini mana? Semua penakut isteri nampak Semua takut isteri nampak Takut piringnya terbang. Baik, itu ya Ibu, hati-hati Bu, jangan berlebih-lebihan ketika berhias di hari Lebaran. Baik, itu saja, dah selesai dah. Itu kemungkaran di bulan Syawal. Ya, di bulan Syawal. Baik, seterusnya satu lagi saya ingatkan, di bulan Syawal juga kita disunnahkan untuk berpuasa 6 Syawal. Bagus, tapi saran saya minta nih, kalau anda nak berpuasa 6 hari berturut-turut boleh, ataupun nak diselang-seli pun selama bulan Syawal pun boleh. Dua-dua cara untuk melaksanakan puasa sunnah 6 Syawal boleh. Tapi pesan saya satu, kalau anda nak berkunjung, jangan berpuasa waktu itu. Tolong hormati tuan rumah. Jangan pula pergi rumah sana, tuan rumah hidang semua. Maaf, aku puasa 6. Kenapa kau datang? Nah, kenapa kau datang? Baik kau selesaikan dulu, faham tu? Nabi lebih memuliakan orang yang beliau pergi. Bertamu ke rumah orang, baginda memuliakan tuan rumah. Jadi jangan berpuasa waktu itu. Ataupun kalau antum puasa, batalkan. Itu lebih utama, faham tu? Lebih utama sebab antum memuliakan tuan rumah. Jelas ya? Jadi kalau nak puasa, jangan keluar hari itu. Puasa di rumah saja, jangan keluar. Jangan berkunjung. Nah, kalau nak berkunjung, pastikan anda tidak berpuasa. Sebab dua benda akan terjadi. Satu, riak kita. Aku puasa hari ini. Takut penyakit hati. Syaitan dah balik kan? Syaitan dah pulang ni. Syaitan dah akan mula rosakkan niat kita nanti tu. Akan jadi takbur, sombong kan? Riak, ujub, semua masuk dalam hati kita. Yang keduanya, anda menghina ataupun tidak memuliakan tuan rumah. Itu lebih berdosa lagi. Faham tu? Jadi saran saya, kalau berpuasa tinggal di rumah saja. Kalau tidak berpuasa baru berkunjung. Faham tu? Baik, silakan pertanyaannya. Terus ibu-ibu yang suka nanya. Saya beri jawapan terus ni. Ibu-ibu yang puasa 6, boleh apa tidak dia puasa 6? Masih ada hutang Ramadan.
Ayo kat dulu. Baik, dengar. Ada dua pendapat ulama. Ulama yang pertama kata, pendapat ulama apa kata yang pertama? Dia boleh berpuasa 6 dulu. Kenapa? Dia ada lama untuk bayar hutang sampai Syaban tahun depan. Maka dia boleh mendahulukan puasa 6. Ini pendapat pertama. Tapi saya lebih condong kepada pendapat yang kedua. Apa pendapat kedua? Selesaikan hutang puasa dahulu. Sebab balik kepada hadis Nabi SAW. Balik baca hadis tu. Barang siapa yang puasa penuh di bulan Ramadan. Hadisnya baca penuh. Penuh. Maksudnya full 30 hari atau 29 hari. Kemudian dilanjutkan dengan puasa 6 hari di bulan Syawal. Baru dapat pahala seolah-olah puasa sepanjang tahun. Maksudnya apa situ? Maka ulama kata apa? Selesaikan hutang Ramadan. Baru puasa 6. Ataupun kalau tak sempat, tapi tidak boleh gabung niat, hukumnya haram. Tidak boleh wajib gabung dengan sunnah. Hanya satu saja kata ulama. Walaupun anda qada Ramadan di bulan Syawal, mudah-mudahan Allah beri juga pahala Syawal. Faham tak? Faham tak? Niatkanlah hati kita kan, tetap niat qada Ramadan. Tapi mudah-mudahan pahala 6 pun masuk ke dalam kita. Faham tak? Faham tak? Jelas ya? Ini pendapatnya. Baik, silakan yang mau nanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masalah bersalaman. Bersalaman. Bersalaman ini kan kalau yang pernah dipraktikkan di luar agamanya seperti Mekah dan Madinah itu ketika terbatas untuk mengegang suami istri atau yang bukan suami istri diharuskan dijaga. Ya. Di mana? Di Mekah. Ya, kalau haji itu kan bersalaman ada di mana sesuai dengan mazhab. Ya. Lalu kalau dalam masalah hari raya, kalau kita menggunakan mazhab yang membolehkan dengan catatan tidak ada nafsu, waktu itu boleh. Kita menggunakan mazhab yang boleh. Kalau tidak, tapi memang akal tidak boleh. Ya, Bapak mazhab mana? Bapak mazhab mana? Saya tetap Syafi'i. Bapak tinggal di mana sekarang? tinggal di Indonesia. Indonesia pakai mazhab mana? Alhamdulillah saat ini. Syafi'i. Bapak pergi negara Arab, di sana boleh tukar apa tidak mazhabnya? Itu Tukar kan? Kalau dalam Syafi'i bersentuhan laki-laki dengan perempuan batal. Tapi kalau Bapak pergi umrah, terlanggar orang, tidak batal. Sebab mazhab Hambali. Sebab Bapak berada di luar. Sekarang Bapak berada di mana? Indonesia. Indonesia mayoritas mazhab Syafi'i. Kenapa ingin Anda menukar mazhabnya? Gara-gara nak bersalaman. Tak usah. Jalan selamat, tak usah bersalaman. Itu lebih terhindar daripada fitnah dan juga jalan selamat perselisihan. Tidak ada perselisihan. Tak semestinya dengan bersalaman sahaja akan timbul rasa hormat pada orang lain. Tak bersalaman pun akan ada rasa hormatnya. Faham tak? Gitu Pak. Maka saya katakan tadi, kalau Bapak nukar, maka saya katakan Bapak sengaja menukar-nukar ikut nafsu. Tidak boleh. Tidak boleh. Hambali, baik, dalam mazhab Hambali dikata boleh bersalaman dengan catatan tadi tidak ada timbul nafsu. Nah, mana bisa kan? Mana bisa kita laki yang sangat lemah kan? Bolehlah dengan 90 tahun nenek yang dah usia 90 tahun kita boleh salaman. Tapi kalau dengan nenek 90 tahun masih lagi kita timbul nafsu, dah bahaya dah. Faham dong? Faham dong? Nah, dari jangan Pak, itu kan kita seolah-olah nak nih, tetap akan ada nafsu. Bagi saya laki-laki pegang begini pun tetap akan rasa lain. Kita terhindar keluar daripada khilaf. Hadis sahih. Semua. Iya betul, patokannya itu tadi. Nah, maka saya katakan jangan ambil sedikit, bahaya nanti. Kan? Atau saya wuduk cara Syafi'i, saya nak solat cara Hambali, tidak boleh begitu. Faham tak? Kecuali ada unsur darurah, memang kita boleh menukar mazhab baru nukar. Itu Pak. Ada perbedaan hukum. Ya.
Sekarang sih udah saya sih kan pahaman itu masih setingkat. Baik. Tapi kalau yang bukan terus kemudian ritual itu seperti pausan jelaskan umumnya yang berlebihan itu kata boleh khusus senilai. Sebab kalau tidak usaha itu memang susah. Bukan usaha saya rasa Susah. bisa dikatakan orang baik orang sombong itu ada kebiasaan. Maka saya katakan adat jangan dicampur dengan syariat. Itu sangat mudah. Ada upaya Kalau syariat ada bertembung dengan adat, maka tetap kita utamakan syariat. Tetap itu Pak. Walaupun budaya sini mengatakan harus bersalaman, baru akan rasa sopan. Nah, lah. Dalam syariat itu kata Nabi dah pesan pada kita, ada batasnya untuk bersalaman dengan orang lain. Dalam masa kita Nolak untuk bersalaman. Ya, untuk kita salaman. Karena kita nolak. Karena seperti zaman sahabat juga atau kita di suatu tempat kerja, itu dilarang segala macam, kita memang tidak melakukan. Karena kita menolak seharusnya, yang dilarang sholat di tempat kerja. Tapi hati kita sebenarnya nolak. Ya, kita memang tidak sholat, tapi hati kita menolak seharusnya nggak sholat. Itu kira-kira gimana? Tinggalkan pekerjaan itu. Untuk apa kita nak terus berdiam diri di situ? Ketika syariat di situ, takkan pula di perusahaan itu kata harus meninggalkan jilbab, baru kau boleh kerja. Kan? Takkan dia tetap nak kerja, kata apalah saya membenci perbuatan saya buka jilbab. Memang tak ada kecuali memang tak ada pekerjaan lain, tak ada solusi tadi. Iya. Itu kan ada, tapi Iya. kita nolak karena kita tahu. Saya sampaikan apa yang dalam syariat Pak. Jadi Bapak nak ikut ke tak ikut ke, Bapak merasa tidak ada rasa syahwat ke, terserah pada Bapak. Tugas saya cuma menyampaikan. Bapak nak ikut, tetap nak bersalaman, silakan. Tugas saya selesai. Faham dong? Nanti Anda kalau salah jawab dengan Allah, itu sahaja. Itu dah kan? Nggak usah kita cari dalil untuk membenarkannya. Nggak usah. Ya, Bapak tidak mau. Ya, kalau Bapak mau tetap salaman, silakan. Ya, alasan Bapak tadi saya mengambil wudhu tak mau salaman. Udah selesai. Gitu ya. Terus adik, dah. Ya, satu lagi. Iya. Bagaimana kalau kita memberi hadiah sebelum lebaran? Sebelum? Dalam lebaran, dalam hari raya itu tidak boleh kan? Boleh. Oh, minta jangan. Kita nak beri boleh. Jangan kita minta. Sebelum lebaran, karena ada orang sebelum lebaran. Minta apanya? Siapa minta? Yang minta. Anak ke? Terserah anak ke orang lebaran ke bagaimana? Belum usah. Oh, minta duit raya. Kecuali diberi, itu sahaja. Jangan kita yang meminta. Jangan meminta. Ini memang berat untuk kita. Nak tahap mukhlisin tu berat Pak. Kan kita ni masih muslim, makanya kita masih nak, kan masih banyak yang berat rasanya nak buat, kan? Tapi kalau anda buat naik levelnya tinggi, mukhlis, kan? Maka kita harus cubalah Pak, jangan meminta-minta. Itu lebih bagus. Kan? Kalau sekadar anak minta kepada ayah itu tidak masalah. Anak minta ayah, kan? Nanti itu anak. Yang saya maksudkan ini orang luar. Gitu. Iya, cucu minta tak ada masalah, kan? Cucu minta. Dalam keluarga. Iya. Saya beri contoh yang mana bagus. Kan masing-masing budaya lain-lain. Ini budaya Turki. Turki letakkan tangan di sini. Orang Arab pun kadang-kadang gini, gitu ya, kan? Jadi tidak ada masalah. Kalau Bapak nak buat. Kalau Bapak nak buat tetap gini pun buat. Terserah Bapak. Terserah pada Bapak. Nah, lanjut. Ada lagi? Udah?
Udah di sini. Ada yang bertanya? Udah ya? Ada pertanyaan? Iya, Bu? Iya, Pak. Satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau lalu Ustaz sebutkan salah satu sahabat yang masuk surga, Ubaidillah bin apa itu? Talhah bin Ubaidillah. Itu kan salah dari 10 orang Jamin masuk surga. yang masuk surga Rasulullah. Kenapa banyak sahabat kan banyak Ustaz? Kenapa ini 10 orang ini aja? Sebab mereka itu 10 yang paling awal. Paling awal mengikuti Nabi SAW. Jadi mereka golongan ashabikun awalun, yang awal-awal. Jadi setelah itu kan sahabat makin banyak. Paham Pak ya? Yang paling pertama mendukung Nabi SAW itu 10. Maka mereka dijamin oleh Nabi SAW. Gitu Pak. Kenapa yang lain Pak? Hah? Banyak sahabat-sahabat. Maka saya kata yang 10 Nabi sebut dah awal. Aduh. Pak, Bapak pergi ke satu majlis, adakah semua orang tu VIP, tak kan? Pak, kan pasti ada beberapa yang memang VIP. Bapak ada yang standar, ada yang orang yang belakang gitu, Pak. Sama juga. Ada VIP-nya sahabat yang paling awal bantu Nabi, yang paling awal memeluk agama Islam. Maka mereka mendapat jaminan Nabi SAW. Bukan maksud yang lain tak masuk surga. Dengan amalan mereka, insyaAllah mereka akan masuk dalam surga juga, gitu Pak. Sip. Hisab tak? Hah? Pada kehisapan hisab tak? Pak, sahabat tak kisah, kenapa Bapak kisah ni kan? Saya pun kurang faham. Walaupun Umar jamin, Nabi jamin masuk surga, tetap Umar beribadah Pak. Faham tak ni? Tetap mereka beribadah semuanya. Walaupun Nabi dah jamin, kau pasti masuk surga ni. Tadi mereka tak ada lalai, tetap mereka beribadah. Nah, gitu jawapannya. Jadi kalau Bapak nanya mereka tu dihisap apa tidak? Kalau mereka melakukan kesalahan lain, dihisaplah. Nah, tapi mereka jaminan Nabi pasti akan masuk dalam surga. Itu dia jawapannya. Nah, jelas. Ada lagi? Di atas sahabat kan Nabi dan Rasul, Ustaz. Hah? Nabi dan Rasul. Di atas sahabat, iya. Ada gelar juga, gelar manusia yang paling mulia kan. Iya. Itu ulul azmi. 5 Nabi yang, iya betul. Kalau 10 sahabat tadi itu 100 gram. Ulul azmi ini apa maksudnya? Ulul azmi adalah nabi-nabi yang Allah istimewakan kerana kesabaran mereka. Kesabaran yang luar biasa daripada umat. Dapat tentangan yang luar biasa daripada umat. 5 yang digelar ulul azmi. Nabi itu sebanyak 124,000. Jumlah para nabi 124,000. Daripada 124,000, 313 para rasul. 313. Daripada 313 yang wajib kita imani ada 25. Sebab apa 25? Disebutkan dalam Quran nama mereka. 25. Daripada 25 itu ada 5 yang digelar ulul azmi. Ulul azmi termasuk Nabi SAW. Terus Nabi Ibrahim. Terus Nabi Nuh, Nabi Musa dan Nabi Isa alaihissalam. 5 yang digelar ulul azmi. Sebab apa ulul azmi? Mereka ada tingkat kesabaran yang luar biasa dibanding rasul-rasul yang lain. Sebab apa? 5 ini mendapat tentangan yang cukup luar biasa daripada para umatnya. Maka 5 ini luar biasa tentangan daripada umat. Maka diberi gelaran ulul azmi. Sip? Nyambung lagi Pak. Nyambung lagi. Ni kita cerita sirah ke apa ni? Ni ngetes saya ke apa ni? Sini dulu. Menyimpang. Ni dah jauh menyimpang tadi ni. Kakak beradik dinikahi dua-duanya. Saya jawab. Bapak jawab, Pak ni. Dalam Islam tidak boleh nikahi adik dan kakak serentak. Tidak boleh. Tidak boleh. Meninggal boleh. Tak boleh sekali. Aku nikah adiknya sekali, kakaknya sekali. Tidak boleh. Dalam Islam tidak boleh dua-duanya. Kecuali meninggal atau berpisah. Yes, baru boleh. Kenapa Bapak buat dua-duanya?
Baik, dah. Sini Pak, yuk. Kalau zakat fitrah itu lupa 4 bulan yang lalu harus dibayar. Hah? Dibayar? Iya. Yuk. Udah, sip. Ibu ada pertanyaan, Bu? Iya, Bu. Kalau Idul Fitri? Hah? Masbuk Idul Fitri. Oh, terlambat. Oh, bagus pertanyaannya. Bagus. Nah, ini baru pertanyaan. Yang lain semua mengamput. Aduh, Bu, bagus pertanyaannya. Baik, sekarang andai Bapak telat datang sholat Id, imam dah khutbah. Ini andai anggap kalau imam khutbah dibuat di lapangan. Contoh pertama, kondisinya di lapangan. Ibu langsung duduk dan dengar khutbah. Selesai khutbah, ibu boleh solat Id sendirian. Baik di lapangan atau di rumah. Boleh solat sendirian. Baik, sekarang kondisi kedua di masjid. Sama juga ketika ibu telat datang. Pak, dengar Pak. Sabar. Saya masih belum selesai. Dengar lo. Baik, kondisi yang kedua tadi, kalau di masjid imam tengah khutbah, ibu datang, ada dua pilihan. Sama ada solat tahiyatul masjid dulu ataupun langsung duduk dengar khutbah. Selesai khutbah baru ibu solat Id sekali lagi sendirian. Kita datang ada 1 rakaat gitu. Oh, telat 1 rakaat. Baik, ibu selesaikan, sambung masbuknya tadi. Tambah 1 rakaat dan ibu khutbah seperti biasa. Nah, gitu. Apa yang tertinggal tadi? Naik mimbar, itu lanjutkan sholat. Jangan lanjutkan sholat. Dia udah 1 rakaat, Ustaz. Oh iya, 1 rakaat. Ya, khotib naik mimbar, ibu selesai masbuk. Selesaikan. Jadi walaupun khotib dah naik mimbar. Lanjutkan. Yang tertinggal tuh ibu selesaikan. Gitu. Sip, diperbolehkan. Langsung aja. Jangan sengaja. Ada yang sengaja juga. Jangan sengaja. Baik. Nah, ada lagi? Udah? Sip. Udah ya? Satu lagi? Aduh. Ini 1 buku pertanyaan nampaknya. Kan Pak Ustadz bilang yang Semua Pak Ustadz bilang ini. Saya jadi takut tadi. Iya betul. Baik. yang lebih bagus itu kita takbir dari kita pergi ke rumah, kita dari rumah ke rumah dan takbir sudah salat dan takbir. Ya. Lalu apakah dari masjid pulang ke rumah harus takbir lagi atau di rumah bersih? Dah, tolong jawab. Jadi saya mengatakan lalu masalah makan. Kalau makan dari Idul Fitri makan dulu. Iya. Kalau Idul Adha makan puasa dulu. Puasa tak ada puasa, Pak. Jangan makan yang berat maksudnya. Iya, bukan tak boleh makan apa-apa. Iya, Bapak minum air putih saja kan, langsung pergi minum kopi saja pergi boleh. Allah. Coba, udah. Bu, ya, yang ini Bu, saya sebutkan. Memang tadi yang masbuk. Ibu dengar ya Bu. Jika ada yang masbuk dalam solat Id, tidak mendapati takbir sama sekali, tapi masih membaca Al-Fatihah atau surah tertentu, bahkan rukuk rakaat pertama, maka dia tidak perlu takbir, langsung ikut. Tapi jika dia tidak mendapati rukuk pada rakaat pertama, maka setelah imam setelah salam, dia masbuk perlu melengkapi yang dia tertinggal tadi itu.
kan? Dengan takbir. Takbir yang mana? 7 ke 5? Kan ibu tertinggal 1 rakaat. 7 ke 5? 5. Sebab mazhab Syafi'i yang ibu buat tu jadi 1, 2 dia. Kalau mazhab lain yang belum tu dikira dari 1 dia. Terbalik, Bu. Boleh paham maksudnya? Jadi ibu tertinggal 1 rakaat, kan? Ibu datang rakaat kedua. Kan 5 kali takbir tu. Nah, setelah itu kan ibu tinggal 1 rakaat kan, belum kan? Langsung dan 5 kali takbir. Sebab yang ibu buat itu rakaat pertama. Untuk imam dah rakaat kedua. Gitu, Bu. Jelas ya? Jelas. Sama juga dengan kita solat subuh. Solat subuh, ibu datang rakaat kedua, imam kunut kan? Setelah itu ibu masbuk, bangun rakaat kedua, tetap ibu kunut. Sebab kunut pertama tidak dikira, masih rakaat pertama. Nah, gitu Pak. Ini ulama Syafi'iyah. Saya beri pendapat Syafi'i. Gitu Bu ya? Sip? Jelas? Oke, udah itu saja. Udah ya? Sip, itu saja. Mudah-mudahan Allah memberkahi kita sampai ke ujung Ramadan nanti. Mudah-mudahan Allah berikan kita keistiqomahan sampai ke akhir. Mudah-mudahan semua amal ibadah kita, baik puasa, baik sedekah, baik tarawih, baik semua iktikaf, zakat, semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Walhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kafarah. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.